Puilano lamsogo ani kok borok short story channel khapangni mara kising song tei ani dolrok no tei ani video no sajak tongkha hingke paithago like share comment tei subscribe khaina ta pogdi muitura tongkho nini khao okok rok no thiasak nangani thiasak angnini hinui nang samani okok rok no tabuk bonini kok rok no muito mano tabuk bonini khao manna muchungo phiaba nini khano manna asakbo klaya hamjakma nangano tamo khlaikha kabuibo nono manya pogna muchungbo pogei manya tongtei chatei nini kogrok no mangno wanchuk chaktei ungo angle silia omono de him hamjakma ang saimano nangano chajakya hinai ano kha phurjakya hinai haifano ani obukha bujia akogrok no nungbai ani malaithai koroi tomungno nungbai malaithai tongkhe nung ani kobai hamjakmano buji khamon hamjakma kaisa chikonsa kokthai se phia o kokthai belai khe powerful ongo borokno kahambo khlaimano eba hamyabo khlaimano kopalni kothomano sabono se sasinai khananai tongo phia bujinai borok belai no kom sal kedukma gana wo tongoi haikheba tamoni thangkha chaloi makeup bai naithokma rokno asuk naithok hinui ta hinkhuti buino phunukna bagui kaham ke tongnai rokno bo abotui ingyawi norokni soi koron no phunugui no naithok hinjakdi buino phunukna bagui kaham ke tongyawi soi samung bai no kaham hin sajakdi